Nakumpleton ti Lima a KALAHI-CIDSS subprojects iti Pidigan Abra. Banag ang mapagyamyamanan ng runata dakkel ang makatulong kadagiti bumarangay sa Jay. Daytoy ti report. Kastoyan kapintas iti kalsada iti daytoy apaset ti barangay Gareta iti Pidigan Abra. At dayo ang napintas itan iti sitwasyon ti dalan no idilig idi akanayon a malayos ken napitak uray panawon ti Kwaresma. Sigon kini Yvonne Gracious Eligado, Project Development Officer iti DSWD, daytoy nga improvement iti access road iti sitio proper iti barangay Gareta ket karaman iti Lima a community prioritized infrastructure subprojects iti sidong ti Department of Social Welfare and Development Field Office, Cordillera Administrative Region, kapit bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services wenno KALAHI-CIDSS program iti munisipalidad ti Pidigan. Daktel ma'am ti maitulong na iti bumarangay na ito yung mga proyekto iti Kalahi. Kas makita tayo na napintas nga pagnaan nga mapanta mulmulami tatlapugan. Ang kasla di ma'am nga iti no magna kami dito jay parte na diyan ma'am magdandanom ganad to uray no kurisma ka makita mo danong-danong na takalsada. So pagyamanin na natin Kalahi tada ni nga project iti barangay ni ma'am so nga dito anando di panakakananan. Ado ma'am ti may tulong na rito sa kalsada ta. Naipatumpal baban iti kapangyarihan at kaunlaran sa barangay community driven development wenno KKB-CDD modality dagiti subprojects apakairamanan iti construction iti drying pavement iti barangay Pamutik, improvement iti slope protection iti sitio proper iti barangay Sulbek, concreting iti access road iti sitio Banay iti barangay Monggok, ken concreting iti access road iti barangay Nagirayan. Tintiro a barangay Nagirayan kayat miti agyaman ti departamento ti DSWD KALAHI-CIDSS gapu ti dakkel atulong ken gondawa na iti komunidad mi. Dagiti proyekto ket nakumpleto iti nagbedengan ti June 10 ken July 14, 2026. Ti programa a pagnumaran iti nasuruksa nga ribo a households ket nakumpleto a nasapsapa ngam iti prescribed 90 calendar day implementation period daytoy. Ti KALAHI-CIDSS ket maysa a poverty alleviation program ti DSWD amang papabilig kadagiti komunidad amang bigbig, mangi prioritize ken mangi patumpal kadagiti development project amang taming kadagiti pagkasapulan dagiti lokal nga umili baban iti participatory planning ken decision making kabayatan ti parang papigsa iti partisipasyon ti komunidad iti local governance ken development.